Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun ih ndorm mbuo yietc zungv aengx maaih baengh orn nyei nzuonx daaih juangc jienv yiem zaangc Ziouv nyei biauv. Nzung gorngv caux Ziouv Yesu ziangh jienv oc, mbuo zanc-zanc mbuo hiuv duqv mbuo ganh mau nyei, mbuo mv haih zoux duqv nyungc-nyungc ei jienv Ziouv nyei waac. Mv baac hnangv gorngv mbuo caux Ziouv ziangh jienv nor, bun mbuo haih, dongh haaix zanc mbuo haih dingc hnyouv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv dunh yunh mv baac Ziouv nyei waac oix tengx mbuo goiv mbuo yangh nyei jauv haih horpc Ziouv nyei za'eix oc. Bun mbuo yietc zungv souv jiez sin juangc jienv, aengx longc mbuo nyei buoz mbaix jienv buoz, cuotv diqv dien mbuo nyei buoz nyei qaqv. Caux Yesu ziangh jienv. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv. Sienx kaux Ziouv maaih hungh hienh, maaih dingc liouh nyei hnamv Yesu, ginv ceix baengh orn jienv yie. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnamv ndiangx ziangh wuom hei, jangx guaax yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv Yesu nyei, kaux Ziouv Yesu ziangh jienv. Ziouv oix longc yie nyei hnyouv, hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Yiem yie nyei hnyouv maaih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnoi-hnoi muonz-muonz bun Tin-Hungh caux mbuo, dongh mbuo dingc hnyouv nyei nyungc-nyungc, tov Tin-Hungh nyei za'eix, doix Tin-Hungh nyei za'eix nyungc. Mbuo hnangv haaix nor hiuv gorngv haih doix Tin-Hungh nyei za'eix se ei Ging-Sou nyei waac dongh mbuo duqv haiz duqv hiuv nyei oc, dongh ninh fiev jienv nyei. Yiem yie nyei hnyouv maaih Ziouv Tin-Hungh, hnoi-hnoi muonz-muonz Tin-Hungh ninh jangx taux yie. wuov fongc horc orqc, bun wuov tov Fuqv Hinv gorx tengx mbuo daux gaux mbenc mbuo nyei hnyouv. Mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh meih beu jienv yie mbuo dauh dauh jiu-baang mienh muoz-doic baengh orn nyei daaih taux Ziouv Tin-Hungh nyei biauv. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo duqv baaux deix nzung liuz, yie mbuo yaac oix fongc horc yie mbuo zornc duqv nyei zinh nyaanh bun Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yie mbuo, bun yie mbuo maaih gong zoux, maaih zinh nyaanh longc, maaih nyanc maaih hopv, maaih nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo dauh dauh, bun yie mbuo mv la'kuqv Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh, dongh Ziouv Tin-Hungh ceix bun yie mbuo nyei, bun yie mbuo haih fongc horc nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh, weic zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong cuotv ziex norm guoqv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo a'hneiv haic buatc Ziouv nyei kuv fienx mingh taux Janx-Zei Guoqv, mingh taux Laauh Guoqv, mingh taux ziex norm guoqv, bun mienh nzuonx daaih hnoi-hnoi maaih mienh sienx kaux Ziouv Yesu Tin-Hungh duqv njoux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mienh muoz-doic dauh dauh, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc weic Ziouv nyei gong. Ziouv Tin-Hungh yaac oix ceix baengh orn bun yie mbuo dauh dauh. Laengz zingh oc Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo naaiv daux gaux fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Njoux Ziouv hiuv duqv yie nyei hnyouv orqc. Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Mv gunv mbuo oix souv fai mbuo oix bueix njiec, mv gunv mbuo yiem haaix norm qangx haaix norm dorngx orqc, Ziouv Tin-Hungh ninh buatc mbuo, ninh yaac hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Aengx bun mbuo souv jiez sin juangc jienv baaux nqa'haav laai diuh nzung oc. zuangx nziex fai gorngv dien waac. Ih hnoi mbuo tengx ninh laaix zoih mbuo biopv jienv gu'nguaaz. Hnangv nor wuov, goiv nziex, goiv nziex faaux duqv. Maiv haih gorngv waac yiem naaiv microphone oc. Ih ndorm yie mbuo i muoz-sieqv tov faaux daaih nyauv mbuo mienh muoz-doic orqc, laengz zingh. Gorngv daaih naaic waac ndaauv nyei orqc, ndau wuov ba'hnyangx yie nyei m'jangc dorn ndortv, mbuo ziex dauh jiu-baang doic guangc jienv gong mingh tengx orqc, tengx liuz taux ih zanc mv baac mv maaih ziangh hoc daaih buangh mbuo jiu-baang doic. Laengz zingh gorngv taux mbuo ziex dauh guangc jienv gong, dorh jienv zingh nyeic mingh tengx yie. Yie se ih zanc se benx hnangv gorngv nduqc dauh sieqv dorn hnangv, jiex mingh jiex daaih mv baac daaih mv taux naaiv. Ih hnoi mienh nziex caux jienv yie. Da'yietv se laengz taux yie ganh nyei nza'hmien. Da'nyeic se aengx tengx mienh nziex laengz taux ninh nyei nza'hmien. Yie mbuo se i muoz-sieqv naaiv gengh ndau wuov hnangv gorngv nor laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv ndau wuov yie mbuo ndortv naanc mv baac maaih mbuo ziex dauh mienh muoz tengx, maaih mbuo ziex dauh nzie yie mbuo. Se gorngv yie mbuo ganh i muoz-sieqv nor, maiv haih somv jiez sin aqv. Da'yietv Tin-Hungh nyei hnamv, da'nyeic mbuo mienh muoz nyei hnamv orqc, tengx yie mbuo jiex daaih. Yie mbuo yaac maiv haih gorngv haaix nyungc mv baac baeqc waac gorngv laengz zingh taux mbuo ziex dauh ndau wuov gorx doic, youz doic, ndau wuov nzie doic, dorc doic, mbuo ziex dauh tengx yie mbuo guangc jienv gong tengx liuz se tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, dorh jienv zinh dorh jienv nyaanh tengx liuz yie mbuo se daaih hnangv gorngv nor mbuo bun cuotv mingh nyei, nqa'haav hingv Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun mbuo, aengx ndau wuov duqv gauh camv nzuonx. Laengz zingh oc, laengz zingh ziex dauh mienh muoz guangc jienv gong tengx yie mbuo i muoz-sieqv tengx ziex kang aqv. Yie mbuo yaac daaih hnangv gorngv nor, mienh naaiv yiem naaiv nyei mv baac buoz zaux nangv mingh mv taux norm dorngx. Ndau wuov laengz zingh gorngv mbuo ziex dauh nyei hnamv bun yie mbuo, Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo, tengx liuz yie mbuo, yie mbuo yaac mv haih la'kuqv. Bun Tin-Hungh ceix fuqv bun ndau wuov Tin-Hungh nyei en bun mbuo ziex dauh mienh muoz tengx liuz yie mbuo se daaih nqa'haav hingv bun mbuo zoi jaa ndau wuov aengx gauh duqv gauh camv jiex, aengx gauh longx jiex. Laengz zingh camv-camv nyei hnangv gorngv nor, bun hnoi nyei nziex nyei guaax fun ndortv mbuo yaac aengx guangc jienv gong mingh. Wuov ndau wuov ziangh hoc ndau wuov nangv nyei mv baac mbuo daaih hiuv duqv gorngv ndau wuov yie mbuo daaih mv maaih Ziouv, mbuo aengx tengx jienv ziex dauh nyei mingh tengx jienv mbenc, tengx jienv liuc leiz. Laengz zingh camv-camv nyei oc. Laengz zingh gorngv ndau wuov mbuo tengx jiex daaih nyei maaih ziex kang aqv, mv baac yie mbuo mv maaih dorngx haih winh duqv jiex mbuo nyei zingh en. Baeqc waac laengz zingh hnangv se daaih Tin-Hungh tengx mbenc tengx bun. Laengz zingh camv-camv nyei. Nyei laengz zingh oc, laengz zingh bun yie mbuo faaux naaiv daaih gorngv maiv haih gorngv haaix nyungc baac zoux daaih nyauv mbuo ziex dauh jiu-baang doic. Laengz zingh oc. Ging-Sou mbuox mbuo zanc-zanc lorz qangx zoux kuv sic, longx haic mbuo jiu-baang mienh dongh wuov mbuo nyei mienh muoz-doic, dongh mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx, buangh zuqc kouv nyei, buangh zuqc mba'nziu yuqc nyei qangx, mbuo yaac duqv sung mbuo nyei buoz, sung mbuo nyei hnamv, div Tin-Hungh nyei buoz, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux qiemx zuqc nyei mienh se longx haic. A'hneiv jiu-baang mienh muoz-doic duqv maaih buonc tengx jienv zoux naaiv nyungc gong. Yie ganh ndau wuov nyei benx gaeng tiuv plorqc, ndau wuov nyei biu jiex naaiv biu jiex wuov maac camv deix liuz nor, gu'nyuoz jiu-baang nyei gong-bou maaih camv nyungc nyei, maaih hnyouv nyei mv baac mingh mv taux tengx, se benx ndau wuov daux gaux nyei waac hnangv. Mv baac a'hneiv jiu-baang mienh maaih buonc duqv tengx jienv mbuo mienh muoz-doic liuc leiz yiem ziex norm aqc kouv nyei qangx. Ih ndorm nyei Ging-Sou yie oix dorh mbuo daaih borqv jienv dongh wuov mbuo duqv hoqc taux biaa norm teic napv. Mbuo mangc taux biaa norm teic napv tengx mbuo jiu-baang maaih fingv jiex daaih nyei jauv. Naaiv se benx ndau wuov teic napv da'feix kang. Da'feix kang nyei teic napv se mbuo hoqc taux, gorngv taux ziepc zuoqv nyei fongc horc. Ziepc zuoqv nyei fongc horc. Nor yie tengx mbuo jangx taux gorngv jiu-baang mbuo haih fingv jiez daaih maaih camv nyungc nyei mbuo oix zuqc juangc jienv zoux, maaih camv nyungc mbuo zuqc juangc jienv dengv, cingx daaih haih maaih fingv yiem mbuo nyei hnyouv, fingv yiem mbuo nyei lingh wuonh, fingv yiem jiu-baang nyei gong. Fongc horc nyei jauv benx yietc kang, benx yietc norm zunh doz nyei waac aqc duqv bun ziex dauh mienh zunh. Weic zuqc ndau wuov nyei benx yietc norm zunh doz nyei waac dongh wuov maaih mienh aqc duqv zipv fai maaih mienh haiz maiv oix bun norm hoc-dauh zunh maac. Hnangv naaic maaih ziex dauh fin-saeng ninh mbuo ganh zungv mv mbienc taux norm hoc-dauh liuz aeqv, oix zuqc heuc ga'nyiec nyei fin-saeng daaih tengx zunh. Mv baac benx yietc norm longc jienv nyei hoc-dauh dongh wuov mbuo mv zuqc simv, mbuo mv zuqc ndau wuov nyei lorz ganh nyungc daaih div taux, mv baac oix zuqc bun mbuo jiu-baang mienh tengx jienv bieqc hnyouv taux yietc nyungc za'eix tengx mbuo jiu-baang fingv yiem mbuo buoqc zaangc nyei jauv, fingv yiem mbuo nyei gong se yiem benx fongc horc. Hnangv naaic, da'yietv da'nyeic kang tengx napv mbuo duqv taux jienv mbuo ndau wuov mangc jiex daaih. Liuz aeqv, da'faam gorngv taux daux gaux nyei jauv se mv duqv, yie ganh se mv duqv lengc jeiv nyei zunh doz taux naaiv norm hoc-dauh, mv baac mbuo jiu-baang yaac zoux duqv longx nyei. Mbuo jiu-baang gengh yietv maaih haaix nyungc jienv nyei jauv, da'faanh duqv zipv fienx daaih hnangv liuz aeqv, box fienx bun ziex sic mienh duqv hiuv liuz, yie mbuo ziouc ei jienv gaanv jienv maaih buonc juangc jienv daux gaux. Hnangv naaic daux gaux nyei jauv mbuo aengx maaih dorngx zorc, maaih dorngx jaa tipv camv faaux nyei, mv baac maaih ziex nyungc longx haic dongh wuov mbuo duqv juangc jienv zoux. Liuz aeqv, yie nqenx cuotv naaiv da'faam norm tengx napv liuz aeqv, dorh mbuo bieqc da'feix norm tengx napv weic zuqc yie nyei ziangh hoc, yie mangc daaih zunh doz nyei ziangh hoc zoqc deix nyei mv nangc gaux. Liuz aeqv, maaih ganh dauh bun ninh mbuo nyei zunh doz nyei ziangh hoc yie ih hnoi caux mbuo gorngv taux fongc horc nyei mv kang. Liuz aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix yie dorh mbuo mangc taux da'hmz norm tengx napv, mangc taux jiu-baang haih ndau wuov nyei fingv yiem kuv fienx nyei gong. Nor ndau wuov nyei oix tengx mbuo mbenc hnyouv taux ih ndorm nyei Ging-Sou waac se mbuo Giduc mienh, mbuo Giduc mienh haih dengv caux haih ceix Yesu nyei sin. Yiem ih ndorm yie gorngv taux ndau wuov nyei i caax jauv, mbuo Giduc mienh haih dengv caux maaih buonc ceix Yesu nyei sin, se dongh naaiv jiu-baang. Jiu-baang benx Yesu nyei sin, Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv. Aeqv, mbuo maaih buonc dengv caux maaih buonc ceix Yesu nyei sin yiem fongc horc qaqv, da'nyeic yiem fongc horc zinh nyaanh. Yiem fongc horc qaqv, da'nyeic yiem fongc horc zinh nyaanh. Mbuo jiu-baang maaih ziex yiemc gong dongh wuov qiemx zuqc gong-mienh. Ih zanc corc qiemx zuqc gong-mienh, maaih camv yiemc nyei gong dongh wuov corc qiemx zuqc gong-mienh nyei. Maaih deix duqv maaih mienh ndau wuov bieqc daaih zipv jienv aqv, mv gaengh duqv box bun hiuv. Ndau wuov se mbuo nyei sou-biuv maaih mienh laengz zipv duqv box bun jiu-baang, jiu-baang duqv zaah mangc yietc hlaax jiex mi'aqv. Liuz aeqv, mv baac mv gaengh duqv orn, weic zuqc aengx maaih da'nyeic norm gong, da'nyeic kang gong dongh wuov aengx qiemx zuqc box bun jiu-baang hiuv. Liuz aeqv, bun jiu-baang maaih buonc tengx jienv zaah da'nyeic yiemc gong ziangx liuz aeqv, oix juangc jienv orn naaiv deix i yiemc gong-mienh. Hnangv naaic oix bun jiu-baang duqv hiuv taux gorngv jiu-baang mienh gox jangx duqv nyei, dongh mbuo gorngv wuov sou-biuv nyei wuov norm gong, wuov norm gong wuov maaih mienh zipv liuz aeqv, jiu-baang yaac duqv zaah yietc hlaax nyieqc jiex daaih, mv maaih dorngx guaix nyei jauv. Yie mbuo oix mbenc jienv orn wuov dauh mienh, mv baac aengx maaih ndau wuov zinh koux nyei gong, aengx oix zuqc aengx zuov box taux zinh koux nyei gong bun jiu-baang liuz, jiu-baang tengx jienv zaah liuz nor oix maaih buonc orn naaiv deix i laanh mienh fai i yiemc gong-mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun maaih mienh guaax hnyouv taux naaiv. Jiu-baang corc qiemx zuqc mienh benx fin-saeng njaaux fu'jueiv yiem Sunday School. Zeiz nyei, ih zanc mbuo Sunday School nyei horqc saeng gengh zoqc camv haic aqv. Gengh zoqc camv haic ndau wuov, mv baac ndau wuov nyei dongh daaih jienv hoqc jienv nyei wuov deix horqc saeng yaac ndau wuov qiemx zuqc fin-saeng tiuv jienv deix, tiuv jienv deix maaih deix duqv hitv kuonx lorh haaix. Hnangv naaic yaac qiemx zuqc ndau wuov nyei njaaux fin-saeng, njaaux ndau wuov Sunday School nyei fin-saeng. Jiex mingh ndau wuov mbuo haih dengv jiu-baang nyei gong yiem ziex norm dorngx. Mbuo ndau wuov jiu-baang ndongc mbuo naaiv nyei bouc mbuo qiemx zuqc maaih ziex yiemc gong-mienh. Maaih deix mbuo haih ndau wuov dengv jiu-baang nyei gong yiem mbenc nyanc mbenc hopv, mbenc nyanc mbenc hopv fioux nzengc nyei jauv. Yie haaix zanc yaac kungx maaih waac ceng jienv mbuo jiu-baang, weic zuqc mbenc nyanc mbenc hopv nyei mienh nyei bieiv yaac maaih, fioux nzengc nyei bieiv yaac maaih. Haaix zanc mbuo yietv qiemx zuqc mbuox taux jiu-baang mienh, buatc jiu-baang mienh gengh siepv nyei, yaac maiv nzaeng qiemx mbuo nyei qaqv, maiv nzaeng qiemx mbuo nyei ziangh hoc gaanv jienv liuc leiz bun ndau wuov gong haih ziangx. Hnangv naaic, naaiv benx yietc norm dongh wuov mbuo horpc zuqc ndau wuov nyei a'hneiv, horpc zuqc ceng nyei gong se yiem ndau wuov liuc leiz nyanc hopv caux fioux nzengc nyei jauv. Mv baac maaih ziex norm kang, maaih ziex nzunc qiemx zuqc jiu-baang mienh aengx maaih buonc dengv yiem naaiv. Mbuo jiu-baang yaac qiemx zuqc mienh ndau wuov nyei dengv yiem zorc leiz-baaix dorngh. Mbuo nyei leiz-baaix dorngh maaih camv norm dorngx nyei qiemx zuqc zorc. Mbuo ih zanc mbuo mangc gaax duqv ziex nyungc longx faaux, laatc duqv weih nzoih nzengc. Naaiv daaih weic jiu-baang nyei buoz, jiu-baang nyei qaqv, jiu-baang nyei hanc duqv tengx jienv ndau wuov nyei cuotv daaih maaih ziex nyungc longx nyei benx cuotv bun ndau wuov mbuo jiu-baang. Liuz aeqv, mbuo yaac qiemx zuqc mienh fongc horc qaqv yiem dorh fu'jueiv, ndau wuov tengx dorh mienh gox mienh. Ih zanc mbuo maaih lotv wuonh daaih mbienc nyei, ndau wuov dongh wuov maiv haih daaih zoux leiz-baaix wuov deix, mbuo haih mingh taux biauv mingh dorh ninh mbuo, ndau wuov daaih taux naaiv leiz-baaix dorngh bun ninh mbuo haih duqv daaih caux mbuo buoqc zaangc. Mv baac qiemx zuqc cie jien, niouv cie ndaangc wuov deix lauh aqv. Ndau wuov nyei oix bun qangx ninh mbuo hitv deix kuonx, laengz zingh camv gau ninh mbuo fongc horc ninh mbuo nyei ziangh hoc mingh tengx jienv dorh mienh gox mienh ziex dauh, ziex hlaax nyieqc ziex hnyangx naaiv daaih zoux leiz-baaix. Mv baac aengx qiemx zuqc mienh tengx niouv cie oc. Qiemx zuqc mienh benx cie jien niouv cie, niouv mbuo nyei cuotv nyei lotv wuonh mingh dorh mienh daaih zoux leiz-baaix. Naaiv yie benx yietc nyungc mbuo haih juangc jienv ndau wuov tengx fai juangc jienv fongc horc mbuo nyei qaqv weic Yesu nyei sin. Maaih deix mbuo haih ndau wuov dengv Yesu nyei sin yiem daux gaux nyei waac, yiem mingh mangc baengc mienh. Mingh mangc baengc mienh nyei gong se maaih jiu-baang mienh gox gauh camv se Naaiv Njiec caux ndau wuov Yunh Ninh Youz caux Naaiv Njiec ninh mbuo nor gauh jienh deix gauh maaih banh zeic duqv mingh mangc deix ndau wuov mbuo baengc mienh. Yie ganh se daux gaux yiem biauv gauh camv hnangv, mv nangc duqv caux jienv ninh mbuo mingh mangc baengc mienh. Mv baac naaiv benx yietc nyungc mbuo haih fongc horc mbuo nyei qaqv zoux duqv. Mbuo haih ndau wuov nyei fongc horc mbuo maaih nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh longc. Setv mueiz daaih, mbuo haih dengv caux ceix Yesu nyei sin yiem fongc horc zinh nyaanh. Yiem fongc horc zinh nyaanh. Ih ndorm nyei zunh doz waac gauh camv se bieqc naaiv deix i kang jauv-caax. Ih dorh mbuo mangc Ging-Sou yiem Da'yietv Bide da'feix zaang da'ziepc mingh taux 11. Mbuo mangc yiem wuov jiex zei linh wuov maaih mienh maaih Janx nyei, dongh wuov mbienc Janx nyei, mangc Janx nyei, mbienc mienh nyei nor, mbuo caux jienv mangc mienh nyei. Yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Tin-Hungh bun mbuo mouz dauh mienh maaih zingh nyeic. Mbuo jiu-baang mienh maaih zingh nyeic longx gau, maaih zingh nyeic camv gau, maaih zingh nyeic yiem ziex norm ziex yiemc ziex yiemc dorngx. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh, mv dungx njapv jienv ninh ganh longc. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, bun nyei banh zeic, bun nyei cong-mengh, bun nyei qaqv, bun nyei za'eix, mbuo mv dungx njapv jienv mbuo ganh longc. Oix zuqc longc tengx zuangx mienh, ceix Yesu nyei sin, ceix jiu-baang. Haaix dauh zunh doz oix zuqc za'gengh douc Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh cuotv fim tengx mienh oix zuqc longc Tin-Hungh bun daaih nyei qaqv fu-sux. Hnangv naaic, meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ziouc bun mienh dengv Yesu Giduc nyei mbuox ceng Tin-Hungh. Yesu Giduc yietc liuz maaih njang-laangc maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Mbuo yietc zungv gorngv, Aamen, aamen. Za'gengh hnangv nor, mbuo juangc jienv zoux nyei gong naaic njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh, njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox. Yie kungx jangx zuqc jiex daaih mv lauh mbuo juangc jienv zoux nyei gong, mbuo zorqv mv deix ei naaiv, caeqv mv deix ndo wuov ei naaiv gengh longc ziangh hoc camv mbung, maaih ziex nyungc, maaih ziex yiemc gong. Mv baac mbuo ziangh hnoi nyei japc japc nyei, wuov dauh zoux nyungc, wuov dauh zoux wuov nyungc, ndo wuov nyei ziangh norm leiz-baaix dorngh nyei gong, mbuo daaih zoux duqv ziangx nyei, yietc hnoi i hnoi mbuo zoux ziangx mi'aqv. Se gorngv mbuo cingv janx nor, ndortv ziex waanc nyaanh. Mbuo jiu-baang mienh tengx jienv zoux zanv duqv ziex waanc nyaanh weic ceix Yesu nyei sin, weic ceix mbuo ndo wuov juangc gong zoux nyei jauv, mbung nyei, kouv nyei, aqc nyei, mv baac zoux liuz haaix zanc mangc fangx jangx taux, wuov hnoi duqv caux jienv jiu-baang mienh ndo wuov nyei maaih buonc dengv Yesu nyei sin, dengv Yesu nyei gong yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz. Jiex mingh aengx ndo wuov borqv jienv yiem E^fe^so 4 zaang 11 mingh taux 12 yiemc aengx borqv jienv mingh hnangv nor gorngv, dongh naaiv dauh, naaiv dauh se Tin-Hungh, dongh naaiv dauh ndo wuov nyei fungx zingh nyeic bun mienh camv. Mbuo duqv zipv nyei zingh nyeic, duqv zipv nyei banh zeic naaic Tin-Hungh bun mbuo daaih hnangv, zeiz mbuo ganh mbuo mv haih zoux haaix nyungc lorqc. Dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zoux, duqv zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix duqv zoux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin. Yietc zungv mbuo juangc jienv zoux nyei gong weic ceix jiez Yesu nyei sin, weic ceix jiez jiu-baang. Jiu-baang duqv ceix jiez Yesu nyei sin, duqv ceix jiez daaih. Jiu-baang maaih njang-laangc, Yesu nyei mbuox ziouc duqv njang-laangc. Hnangv naaiv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic bun taux mbuo, mbuo gengh mv horpc zuqc nzaeng qiemx, mbuo mv horpc zuqc ndo wuov nyei zanv jienv bun mbuo ganh longc. Zeiz nyei lorqc, mbuo maaih zingh nyeic, mbuo haih mingh bietv zinh bietv nyaanh yiem ga'nyiec maengx, mbuo mingh tengx Janx tengx mienh zoux gong, ninh mbuo bun zingh nyeic mbuo, ninh mbuo bun gong-zinh mbuo longx gau. Maaih ziex dauh maaih ndo wuov nyei buoz dauh longx, mingh zoux gong duqv ndo wuov nyei nyaanh hlaax hlang duqv gong-zinh longx, longx haic. Aeqv, mbuo zoux bun jiu-baang, jiu-baang mv saauv ndo wuov nyaanh bun mbuo hnangv gong-ziouv bun gong-zinh mbuo nor, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zungv mv piatv. Tin-Hungh zungv maiv bungx ndortv mbuo njiec nyei qaqv. Tin-Hungh zungv mv bungx ndortv mbuo longc nyei ziangh hoc. Tin-Hungh zungv mv bungx ndortv mbuo zuqc cuotv nyei hanc, mbuo zuqc guangc nyei njormh jaax. Mv deix Tin-Hungh zungv maiv bungx ndortv. Mbuo duqv zipv nyei mv zeiz ih zanc, mv baac benx nqa'haav hingv liouh jienv bun mbuo nyei zingh nyeic. Cong-Mengh Sou 3 zaang 9 mingh taux 10 hnangv nor mbuox mbuo, oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Naaiv da'nyeic kang, da'yietv gorngv taux mbuo haih ndo wuov nyei dengv Yesu nyei sin yiem mbuo nyei qaqv. Liuz aeqv, da'nyeic kang se mbuo haih dengv Yesu nyei sin yiem zinh nyaanh. Liuz yiem naaiv mingh yie dorh mbuo mangc bieqc taux dengv Yesu nyei sin yiem zinh nyaanh gauh camv. Yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo, oix zuqc longc meih mbuo nyei zinh zoih caux yietc zungv gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Mbuo oix zuqc longc mbuo nyei zinh zoih, mbuo nyei zinh nyaanh, dongh Tin-Hungh bun mbuo duqv baeqc baeqc bieqc naaiv deic-bung, bieqc daaih liuz, mbuo yaac maaih qangx mingh lorz gong, maaih qangx mingh duqv zipv ziex nyungc gong zoux, maaih za'eix mingh zornc zinh zornc nyaanh. Mbuo zornc duqv nyei se benx mbuo nyei zinh zoih. Mbuo mv zoux liangx-ndeic aqv. Mbuo mv maaih ndau wuov nyei cun-gaeng aqv. Mbuo mv maaih daauh torngx biouv. Mv baac zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv maaih nyei, ninh mbuo daaih bangc gaeng-zuangx. Ninh mbuo oix zuqc ndau wuov nyei dorh ninh mbuo nyei daauh torngx nyei gaeng-zuangx fai ninh mbuo biouv dorh daaih fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo duqv zornc bieqc nyei se benx yiem Meiv Guoqv deic-bung se benx zinh nyaanh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo dorh mbuo nyei zinh zoih daaih dapv jienv Tin-Hungh nyei lamz. Da'10 yiemc, hnangv naaic meih mbuo, hnangv naaic meih nyei lamz ziouc buangv nzengc. Hnangv naaic mbuo nyei lamz, mbuo ganh nyei maengc nyei lamz, mbuo nyei jiu-baang nyei lamz, mbuo gorqv-zeic nyei lamz ziouc buangv nzengc. Meih nyei diuh ongx maaih a'ngunc diuv buangv mienz cuotv. Mv dungx bieqc dorngc hnyouv gorngv, O, naaiv Ging-Sou dengv mienh hopv diuv. Ninh nyei waac mv zeiz mingh hnangv naaic. Eix leiz se zinh ndaangc yiem Loz-Ging-Sou nyei ziangh hoc, yiem mv norm seix zeiv nyei ziangh hoc, ninh mbuo daaih hnangv mbuo mienh nor, zinh ndaangc ndau wuov mbuo daaih, mbuo ganh ndau wuov nyei zaang diuv, zoux diuv, ndau wuov nyei maaih diuv camv nor, ninh mbuo ndau wuov nyei mbienc hungh hec, mbenc cing-jaa fai mbuo ndau wuov doic kaeqv fai mbuo gorngv mbuangz mbuo mbenc cing-jaa la'haaix nor, ndau wuov nyei mbienc bun ninh mbuo. Mv baac Ging-Sou gorngv taux se Tin-Hungh oix ceix fuqv njiec mbuo nyei maengc. Oix ceix fuqv njiec mbuo nyei maengc ei dongh mbuo qiemx zuqc wuov, maaih gaux longc, maaih gaux longc, maiv caa zuqc. Da'faanh mbuo dorh mbuo nyei zinh zoih, dorh mbuo nyei daauh torngx biouv, daauh torngx nyei gaeng-zuangx daaih fongc horc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix goux longx mbuo. Ninh nyei eix leiz hnangv naaic, bun mbuo mv dungx bieqc dorngc hnyouv gorngv hnangv nor nor mbuo ziouc ndau wuov nyei maaih leiz oix dorh diuv daaih hnangv haaix nor longc, oix dorh diuv daaih hnangv haaix nor houc yaac duqv aqv. Mv zeiz Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo nyei haaix nyungc diuv. Mbuo mangc taux weic haaix diuc maaih mienh maiv fongc horc. Yie dorh mbuo daaih mangc taux weic haaix diuc ih jaax hnoi maaih mienh maiv fongc horc. Maaih deix ninh mbuo maiv kangv fongc horc, gauh camv se ndau wuov gorngv taux ziepc buonc baeqv. Pou-tong nyei leiz-baaix hnoi mienh fongc horc nor daaih maiv aqc bun mbuo lorqc. Mv baac fongc horc ziepc buonc baeqv maiv hungh hec bun taux laanh laanh mienh. Maaih mienh camv nyei gengh ndau wuov nyei mau fai caa zuqc yiem fongc horc ziepc buonc baeqv nyei jauv. Se gorngv yiem Loz-Ging Sou nor, mbuo yietc zungv dorngc nzengc mi'aqv. Mbuo mv dorh mbuo nyei ziepc buonc baeqv daaih fongc horc bun Tin-Hungh nor, gengh ndau wuov nyei maaih ziex nyungc aqc haic bun mbuo nyei maengc. Yiem Siang-Ging Sou ziepc buonc baeqv Tin-Hungh yaac mv guangc yaac siou jienv nyei, mv baac mv zeiz ndau wuov mbuo benx leiz daaih oix zuqc ei jienv zoux, mv ei jienv zoux, zoux dingc zuiz. Tin-Hungh maiv dingc mbuo nyei zuiz. Mv baac mbuo nyei ziepc buonc baeqv naaic longc jienv haic weic yietc nyungc biux mengh taux mbuo buoqc zaangc nyei maengc. Janx waac gorngv worship. Mbuo nyei ziepc buonc baeqv mbuo fongc horc bun Tin-Hungh naaiv biux mengh mbuo nyei buoqc zaangc nyei maengc caux Tin-Hungh, mbuo nyei worship. Mbuo hnangv haaix nor worship Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo hnangv haaix nor worship Tin-Hungh yiem mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo hnangv haaix nor worship Tin-Hungh yiem mbuo zoux nyei gong-bou. Hnangv naaic, ziepc buonc baeqv ih jaax hnoi benx mbuo buoqc zaangc nyei jauv, biux mengh taux mbuo nyei ndau wuov buoqc zaangc nyei maengc yiem caux Ziouv Tin-Hungh. Maaih mienh ninh mbuo mv kangv fai maiv laengz fai maiv bungx laangc nyei bun ziepc buonc baeqv se weic ninh mbuo maiv bieqc hnyouv taux jiu-baang, jiu-baang duqv zipv bieqc nyei nyaanh, jiu-baang longc cuotv nyei nyaanh. Maaih deix ninh mbuo mv hiuv fai ninh mbuo mv bungx hnyouv liuz ninh mbuo mv kangv fongc horc. Aengx maaih deix mienh maiv fongc horc ziepc buonc baeqv weic ninh mbuo buatc jiu-baang mv qiemx zuqc zinh nyaanh cingv fin-saeng aqv. Ih zanc mbuo mv qiemx zuqc zinh nyaanh cingv fin-saeng aqv. Mbuo ndau wuov mv maaih ndau wuov buangv ziangh hoc nyei fin-saeng aqv. Liuz jiu-baang mienh gox tiuv jienv zunh doz hnangv, mv qiemx zuqc ndau wuov nyei cingv zinh nyaanh aqv. Hnangv naaic mv zuqc fongc horc aqv. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei, mbuo ndo wuov fongc horc nyei jauv zungv daaih gaux jiu-baang longc mi'aqv. Liuz nor ndo wuov nyei mv maaih dorngx cingv fin-saeng liuz aeqv, mbuo nyei ziepc buonc baeqv naaic mv zuqc bun aqv. Maaih mienh haih bieqc dorngc hnyouv hnangv nor. Maaih mienh haih sienx hnangv nor. Maaih mienh haih ndo wuov nyei maiv kangv fongc horc se ninh mbuo you haic zunh doz mienh haaix zanc yaac kungx zunh doz fongc horc, fongc horc, fongc horc, faaux jiex mingh souv jienv zunh doz sung buoz yangh nqa'haav nqaang daaih lom yie mbuo nyei la'mbuoqc, lom yie mbuo nyei houx-mbuoqc, oix yie mbuo ndo wuov nyei fongc horc nyaanh, fongc horc nyaanh. Maaih mienh jiex daaih camv hnyangx nyei, ndo wuov mv zeiz siang-siang naaiv, jiex daaih camv hnyangx nyei gorngv, ndo wuov gorngv waac cuotv, meih mbuo jiu-baang mienh gox aengx zunh doz nzunc taux fongc horc nyei jauv nor, yie maiv mingh zoux leiz-baaix loh. Bieqc dorngc hnyouv. Hnangv naaic naaic zoux naaic maiv hoic Tin-Hungh, hoic mbuo ganh, laanh zuqc mbuo nyei cien caux Tin-Hungh hnangv. Mv baac maaih mienh haih bieqc dorngc hnyouv hnangv naaiv nor. Maaih mienh maiv fongc horc, weic zuqc ninh mbuo maaih deix ninh mbuo funx gorngv, O, yie nyei zinh nyaanh zietc haic. Yie duqv daaih nyei zinh nyaanh naaic daaih jangx gaux yie bun biauv-jaax, jangx gaux yie bun douh-jaax, yie aengx maaih ziex nyungc nyei insurance, maaih ziex nyungc nyei camv gau, ndo bun gau bun nzengc mingh aqv, yie nyaanh nzengc mi'aqv. Yie maiv maaih nyaanh ndo wuov bun Tin-Hungh lengc jeiv nyei ziepc buonc baeqv naaic, yie maiv haih bun mv duqv aqv. Ndo wuov maaih mienh hnangv nor sienx, maaih mienh hnangv nor ndo wuov bieqc hnyouv. Maaih deix ninh mbuo maiv kangv bun ziepc buonc baeqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo maiv a'hneiv taux jiu-baang longc nyei nyaanh. Jiu-baang longc nyei nyaanh maaih dorngx ninh mbuo zipv mv duqv, maaih dorngx ninh mbuo mv bieqc hnyouv, maaih dorngx ninh mbuo maiv a'hneiv, maaih dorngx ninh mbuo mv dengv, ninh mbuo buatc naaiv mv longc jienv nqemh jiu-baang dorh nyaanh mingh longc dongh wuov mv doix ninh mbuo hnyouv nyei dorngx, ninh mbuo za'naaic mv fongc horc. Aeqv, maaih mienh maiv fongc horc ziepc buonc baeqv, maiv kangv bun ziepc buonc baeqv se gauh camv jiex maiv bieqc hnyouv longx taux zien fongc horc nyei eix leiz. Zien fongc horc nyei eix leiz maaih mienh camv haic ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv. Hnangv naaic meih mbuo mangc yie dorh mbuo saauv juqv nyungc, janx waac gorngv reasons, fai juqv nyungc jauv-louc dongh wuov bun laanh baav mienh fai bun camv yiemc mienh ninh mbuo maiv fongc horc ziepc buonc baeqv. Liuc leiz jiu-baang nyei gong, ndo wuov yie tengx, ndo wuov tengx qaqv la'haaix, ok, yie zoux duqv nyei. Mv baac mv dungx daaih aapv yie bun ziepc buonc baeqv. Hnangv naaic yie yaac maiv aapv mbuo bun ziepc buonc baeqv. Yie zunh doz yaac mv zeiz heuc mbuo oix zuqc bun ziepc buonc baeqv. Mv baac yie dorh mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv nyei waac setv mueiz daaih bun mbuo ganh dingc hnyouv. Tov bieqc hnyouv gorngv yie mv zeiz, yie mv jiex sung, bingx jienv sung buoz bieqc mienh muoz doic nyei lui-mbuoqc fai houx-mbuoqc mingh aapv mbuo bun zinh nyaanh Tin-Hungh. Mangc gaax, hnangv haaix nor se gorngv jiu-baang mienh maiv fongc horc? Hnangv haaix nor se gorngv jiu-baang, mbuo jiu-baang nyei mienh maiv fongc horc? Tin-Hungh maiv aapv mbuo lorqc. Zien-zien Tin-Hungh maiv aapv. Tin-Hungh maiv aapv haaix dauh yiem fongc horc nyei jauv. Zien-zien nor Tin-Hungh mv qiemx zuqc meih caux yie fongc horc haaix nyungc nyaanh bun Tin-Hungh. Tin-Hungh maaih nzoih buangv nzengc, ninh oix heuc zungh zungh ndiangx nyei ndiangx-normh tiuv benx nyaanh daaih. Ziangh zungh nyei ndiangx, ziex zungh, ziex baeqv, ziex cin zungh nyei ndiangx-normh liemh zeih tiuv benx nyaanh daaih, mbuo liemh mv maaih dorngx an. Mbuo nyei leiz-baaix dorngh lomh naaiv hlo naaiv, Tin-Hungh oix heuc mv norm leiz-baaix dorngh buangv nzengc ndo wuov Meiv Guoqv nyei nyaanh baeqv. Tin-Hungh haih zoux duqv, mbuo liemh mv maaih dorngx ndo wuov gaux zaangh. Za'gengh hnangv naaic nor. Hnangv naaic Tin-Hungh maiv qiemx zuqc meih caux yie nyei nyaanh. Mv baac se gorngv meih caux yie mbuo njapv jienv mbuo nyei nyaanh, hnangv haaix nor, hnangv haaix nor. Da'yietv, mbuo bungx ndortv jiu-baang nyei gong. Mbuo bungx ndortv jiu-baang nyei gong. Jiu-baang mbuo mv zuqc cingv fin-saeng zeiz nyei. Douz-jaax mbuo oix zuqc bun nyei. Yietv bieqc daaih koi nqoi douz hnangv, nyaanh jiez gorn ndortv jienv mingh aqv. Janx jiez gorn siou jienv mbuo nyei zinh aqv. Mbuo bieqc sa'bung mingh, bungx wuom, longc ndo wuov horngz naamh nyei wuom, jiez gorn ndortv jienv nyaanh mingh aqv. Mbuo yaac oix zuqc bun ziex nyungc ziex nyungc yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz ndo wuov nyei mbuo maaih yietc hlaax yietc hlaax nyeic nyei camv nyungc gauh camv yiemc gauh longc. Se gorngv mbuo dingh, jiu-baang dingh mv fongc horc duqv nyei lorqc, Tin-Hungh maiv aapv mbuo. Mv baac hnangv haaix nor, mbuo bungx ndortv jiu-baang nyei gong mi'aqv. Yietc nyungc mbuo bungx ndortv. Da'nyeic, mbuo laanh zuqc kuv fienx nyei gong. Kuv fienx nyei gong hnangv haaix nor haih cuotv? Kuv fienx nyei gong hnangv haaix nor haih mingh? Se gorngv mbuo jiu-baang dingh njiec, maiv fongc horc, kuv fienx nyei gong hnangv haaix nor haih mingh? Hnangv naaic mbuo haih laanh zuqc kuv fienx nyei gong. Jiex mingh, se gorngv mbuo maiv fongc horc ni, mbuo maiv fongc horc ni, maiv fongc horc nyei mienh biux mengh gorngv ndo wuov ninh zoux bun ninh bangc ninh ganh nyei mienh. Maiv kangv bun ziepc buonc baeqv biux mengh gorngv mbuo bangc mbuo ganh, mbuo ganh bangc mbuo nyei qaqv, mbuo ganh bangc mbuo nyei za'eix, mbuo ganh bangc mbuo nyei banh zeic, mbuo lorz nyanc, mbuo lorz hopv, yie mingh zornc zinh zornc nyaanh, yie nyei ziangh hoc, yie nyei qaqv, yie nyei cong-mengh, yie nyei buoz-zaux mingh zornc daaih. Liuz yie longc nyei buonc nyanc daaih ei yie nyei qaqv, ei yie zornc daaih hnangv. Mbuo ziang naaic bungx lorz maiv duqv bangc Tin-Hungh gorngv, zeiz nyei, yie nyei zinh nyaanh zietc nyei, yie bun liuz Tin-Hungh nor, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, zoux duqv mingh. Mv baac yie sienx gorngv yie ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh liuz, yie zengc njiec nyei ziangh hoc, yie caa zuqc nyei, yie sienx gorngv Tin-Hungh zungv oix tengx yie maaih jauv cuotv. Hnangv naaic mbuo ziouc tiuv mbuo nyei sienx fim yiem mbuo fongc horc ziepc buonc baeqv nyei jauv. Da'faam, se gorngv mbuo dingh njiec maiv fongc horc ni, mbuo doix-dekc Ging-Sou njaaux nyei waac. Ging-Sou maaih ziex kang njaaux duqv jienv gau. Yiem Maa^laa^ki ziex kang gorngv taux gorngv se gorngv mbuo maiv fongc horc, mbuo maiv bun ziepc buonc baeqv nor, Ging-Sou zungv siangx longc wuov joux waac gorngv nimc, nimc fai pienx. Nimc fai pienx, nimc fai pienx mv deix i joux waac naaiv gengh hniev gau bun mbuo longc, hniev haic bun mbuo longc. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou maaih ziex norm dorngx, se gorngv mbuo gengh maiv bun ziepc buonc baeqv, mbuo maiv fongc horc Tin-Hungh nor, mbuo ziang naaic haih benx pienx Tin-Hungh nyei mienh. Pienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv benx hniev haic nyei yietc joux waac bun taux mbuo oix zuqc ndaam. Hnangv naaic se gorngv mbuo maiv fongc horc nor, mbuo gengh doix-dekc Ging-Sou, loz Ging-Sou, siang Ging-Sou njaaux nyei waac mi'aqv. Mv maaih qangx dorh mbuo mangc muonc mv deix Ging-Sou. Aeqv, da'hmz nyungc, se gorngv mbuo maiv fongc horc nor, mbuo laanh zuqc mbuo ganh buoqc zaangc nyei maengc. Laanh zuqc mbuo ganh buoqc zaangc nyei maengc caux Tin-Hungh, laanh zuqc mbuo ganh nyei ndo wuov nyei lingh wuonh hlo nyei zaux-mbiec. Laanh zuqc mbuo ganh lingh wuonh hlo nyei zaux-mbiec. Yie ganh nyei maengc yie duqv seix jiex. Yie ganh nyei maengc yie duqv seix jiex. Yie zornc duqv camv, zornc duqv zoqc. Daaih yie ei yie nyei, yie buatc nyei dorngx longc. Liuz aeqv, yie gengh maiv bungx laangc taux ziepc buonc baeqv. Se gorngv yie zornc duqv mbu'naaiv, yie aengx bun Tin-Hungh mbu'naaiv liuz nor, yie hnangv nor aengx maaih daaih longc, hnangv nor aengx haih gaux yie longc. Fai dongh wuov yie oix qiemx zuqc longc ganh nyungc wuov, yie zungv maiv daaih longc aqv. Yie gengh pienx Tin-Hungh camv hnyangx nyei, camv nzunc nyei, camv kang nyei. Yie zornc duqv camv, m'daaih maaih dorngx longc duqv camv. Maaih deix zornc duqv mbuoqc wuov daaih longc cuotv corc aengx gauh camv jiex. Weic zuqc maaih nyungc la'nyauv nyei jauv benx cuotv, maaih nyungc la'nyauv benx cuotv, maaih nyungc sic benx cuotv, naaiv yaac oix zuqc longc, wuov yaac oix zuqc longc, wuov yaac oix zuqc longc. Hnangv naaic setv mueiz daaih, yie yietc zei ndo wuov zornc duqv camv, yietc zei maiv gaux longc. Liuz aeqv, zuov taux yie haiz yie nyei buoqc zaangc nyei maengc yiem Tin-Hungh mv bung mau mi'aqv, mv zuqc aqv, dorngc mi'aqv, maiv doix Ging-Sou aqv, bungx hnyouv jiez gorn, bungx hnyouv bungx laangc Tin-Hungh. Maaih deix yie mbuox mienh gorngv, yie ndo wuov cuotv guoqv mingh zoux nyei gong, ndo wuov nyei, yie ganh oix zuqc lomh la'mbuoqc maaiz ciex ndaix nyei, ciex ndaix nyei ticket, maaiz liuz wuov qiemx jienv ndo wuov janx nyei, qiemx jienv janx nyei mingh nzuonx daaih yaac aengx maaih biauv-jaax oix zuqc bun nyei. Mv hiuv duqv gorngv ndo wuov hnangv haaix nor haih duqv nyaanh bieqc daaih bun biauv-jaax fai bun ga'naaiv-jaax. Yie nyei credit card nyei nyaanh yaac taux daaih. Mv baac yie nzunc nzunc daaih gaav jienv credit card mingh. Nzuonx daaih daaih buatc Tin-Hungh bun yie maaih gaux longc nyei. Yie nyei ndo wuov qiemx zuqc bun nyei zaeqv daaih maaih gaux jaauv nyei. Hnangv naaic yie buatc gorngv, da'faanh yie bungx hnyouv yie nyei Tin-Hungh, dongh ceix fuqv ceix en ceix fuqv nyei Tin-Hungh. Liuz aeqv, Tin-Hungh tengx dangv jienv maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic, mbuo ziangh haaix simv ndutv mi'aqv. Liuz mv zuqc ndortv deix zinh nyaanh, tengx mbuo duqv zanv naaic deix zinh nyaanh bieqc daaih longc, maaih gaux longc, mv maaih haaix nzunc oix zuqc ngorc, mv maaih haaix nzunc oix zuqc ndau wuov mingh gaav nyaanh daaih jaauv zaeqv. Naaiv mbuo yietc zei bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo yietc zei bungx laangc Tin-Hungh, mbuo yietc zei buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv domh en bieqc. Hnangv nor dorh mbuo mangc taux longc jienv nyei fongc horc. Longc jienv nyei fongc horc. Hnangv haaix nor fongc horc? Longc jienv nyei fongc horc mv nzunc naaic mbuo ndau wuov nyei, yie bun Ging-Sou mbuo camv nyei mv baac yie mv duqv qangx dorh mbuo mingh mangc. Mienh muoz-doic ganh ndau wuov oix mangc muonc nor gunv dorh mingh zaah mangc muonc. Mbuo hnangv haaix nor fongc horc? Mbuo oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei fongc horc. Ziepc zuoqv nyei fongc horc biux mengh haaix nyungc? Ziepc zuoqv nyei fongc horc biux mengh gorngv mbuo bungx laangc Tin-Hungh benx ceix en ceix fuqv nyei Ziouv. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 17 yiemc, yiem Gong-Zoh Sou 14 zaang 17 yiemc, yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 11 zaang 14 yiemc. Se mbuo mangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, ninh mbuo yiem ndau wuov deic-bung-huaang 40 hnyangx, maiv zuqc cuotv qaqv zuangx mbiauh zuangx maeqc zoux haaix nyungc, maiv zuqc zoux yietc nyungc. Tin-Hungh ganh beu goux ninh mbuo, ninh mbuo nyei lui-houx 40 hnyangx liemh maiv huv, maiv tong, maiv waaic, ninh mbuo nyei heh yaac liemh maiv jiex. Yietc laengz heh daapc 40 hnyangx, maiv jiex maiv waaic. Tin-Hungh beu goux ninh mbuo, ninh mbuo corc zeiz maiv fingv maiv buatc taux gorngv pou-tong mbuo ganh mienh zoux nyei lui-houx naaic haih huv haih pei nyei, mbuo daapc nyei heh naaic ninh zungv haih huv haih pei nyei. Mv baac yiem naaic deic-bung-huaang gu'nyuoz Tin-Hungh goux ninh mbuo maaih nzoih nzengc. Hnangv naaic biux mengh gorngv, se gorngv mbuo bungx hnyouv bungx laangc mbuo nyei Tin-Hungh benx ceix en ceix fuqv nyei Tin-Hungh naaic, maiv maaih ndau wuov nyei haaix nyungc dongh wuov Tin-Hungh maiv haih winh bun mbuo, ceix bun mbuo. Liuz se gorngv mbuo maaih ziepc zuoqv nyei fongc horc, ziepc zuoqv nyei fongc horc nor, mbuo hnangv nor, mbuo biux mengh gorngv mbuo borqv jienv longc jienv nyei cien caux Tin-Hungh, longc jienv nyei cien. Borqv jienv mbuo longc jienv haic nyei cien caux Tin-Hungh. Very important relationship. Mbuo fongc horc nyei jauv biux mengh taux mbuo nyei cien, mbuo nyei worship, mbuo nyei relationship caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Janx waac maaih mv joux waac longc relationship. Mbuo mienh janx naaic mv maaih mv joux waac nzoih. Meih, se gorngv mbuo, yie gorngv taux yie ganh, haaix norm hlaax yie pienx Tin-Hungh yiem ziepc buonc baeqv, naaiv norm hlaax bun yie haiz yie ganh nyei hnyouv naaic gox jienv yie, meih maiv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Meih pienx deix, meih pienx deix nyaanh, meih maiv ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh. Norm hnyouv naaic, norm eix naaic gox jienv yie haiz yie maiv kuh yiem. Mv baac haaix norm hlaax yie duqv haiz ndau wuov nyei buangv nyei bun Tin-Hungh, buangv dangv nyei yie nyei ziepc buonc baeqv, norm hlaax yie haiz, o, yie nyei buoqc zaangc nyei, yie nyei worship, yie nyei ndorm muonz worship nyei maengc caux Tin-Hungh haiz maiv maaih haaix nyungc nqaeqv yie, haiz ndau wuov free nyei, haiz maaih orn-lorqc nyei, a'hneiv haic yie duqv aengx maaih buonc dengv Tin-Hungh nyei gong, a'hneiv haic yie aengx maaih buonc duqv liuc leiz yie nyei buoqc zaangc maengc caux Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se gorngv taux yie ganh. Mbuo maaih ziepc zuoqv nyei fongc horc borqv jienv mbuo longc jienv haic nyei cien caux Tin-Hungh. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to 13 zaang 14 yiemc. Da'faam, se gorngv mbuo maaih ziepc zuoqv nyei fongc horc, biux mengh mbuo benx muangx waac nyei mienh, benx muangx waac nyei Giduc mienh, benx muangx waac nyei dorn, muangx waac nyei sieqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, benx muangx waac nyei baeqc fingx. Yo^han 14 zaang 15 yiemc, Yo^han 15 zaang da'10 yiemc, Da'yietv Yo^han da'nyeic zaang da'3 mingh taux da'5 yiemc, tengx bun mbuo buatc taux gorngv mbuo maaih ziepc zuoqv nyei fongc horc Tin-Hungh, biux mengh mbuo benx muangx waac, obedience. Obedience. Mbuo benx ndau wuov nyei muangx waac, obedience nyei ndau wuov nyei Giduc mienh. Jiex daaih, se gorngv mbuo maaih ziepc zuoqv nyei fongc horc, mbuo maaih ziepc zuoqv nyei fongc horc, mbuo ceix Yesu nyei sin yiem jiu-baang gu'nyuoz. E^fe^so da'4 zaang 12 yiemc mbuox mbuo, mbuo maaih ziepc zuoqv nyei fongc horc, mbuo ziouc juangc jienv ceix Yesu nyei sin. Ceix faaux daaih liuz, maaih haaix nyungc qiemx zuqc longc, mbuo maaih zinh nyaanh gaux longc liuz aeqv, bun mienh buatc taux gorngv mbuo nyei jiu-baang duqv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh, njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox. Jiex daaih se gorngv mbuo maaih ziepc zuoqv nyei fongc horc, ei Matv^taai 28 zaang 19 mingh taux 20 yiemc, bun cing gorngv mbuo maaih buonc dengv kuv fienx nyei gong. Mbuo maaih buonc juangc jienv dengv kuv fienx nyei gong, bun kuv fienx nyei gong haih cuotv, haih jangv mingh. Aeqv, se gorngv mbuo dingh maiv fongc horc, dongh mv deix gong ziouc maiv haih zoux mv cuotv aqv. Liuz aeqv, mbuo nyei leiz-baaix dorngh maaih ziex nyungc qiemx zuqc nyei jauv yaac maiv dorngx daaih longc, maiv dorngx daaih tengx aqv. Hnangv nor, ih dorh mbuo mangc taux nyungc aeqv, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor fongc horc. Jangx ih dorh mbuo mangc taux gorngv se gorngv mbuo mv fongc horc nor hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo fongc horc nor mbuo tengx duqv haaix nyungc. Liuz mv nzunc yie dorh mbuo mangc taux mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor fongc horc. Wuov nyungc nor, ndau wuov bieqc hnyouv aqv. Buatc Ging-Sou hnangv nor nuqv bun mbuo buatc liuz aqv. Hnangv naaic se gorngv yie oix maaih ndau wuov ziepc zuoqv nyei fongc horc nor, yie hnangv haaix nor zoux, yie hnangv haaix nor fongc horc. Matv^taai 6 zaang 3 yiemc mbuox mbuo gorngv, meih fongc horc nyei ziangh hoc meih bingx jienv bun. Meih mv zuqc hu hu hiaangv hiaangv nyei. Mienh mv qiemx zuqc hiuv gorngv meih ndau wuov fongc horc ndongc haaix camv, fongc horc ndongc haaix zoqc. Mienh mv qiemx zuqc hiuv. Kungx Tin-Hungh ganh hiuv duqv. Bingx jienv fongc horc. Zaaix jieqv buoz bun, mbiaauc jieqv buoz zungv mv horpc zuqc hiuv. Mbiaauc jieqv bun, zaaix jieqv zungv mv horpc zuqc hiuv. Maaih ziex nzunc yie bun ziepc buonc baeqv, goiv fuqv liemh hiuv duqv gorngv yie bun mbu'ziex ninh liemh mv hiuv. Ninh yaac mv naaic yie. Ndau wuov nyei hlaax hlaax nyei bun nyei mbu'ziex ninh yaac maiv naaic yie, ninh yaac mv qiemx zuqc hiuv. Mv daaih bungx hnyouv gorngv ndau wuov nyei ziepc buonc baeqv duqv bun Tin-Hungh mi'aqv. A'hneiv nyei buangv hnyouv nyei bun hnangv. Mbuo hnangv haaix nor fongc horc? Fongc horc ei Ziouv ceix bun mbuo nyei fuqv. Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang 2 yiemc, yiem Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei fuqv. Ganh dauh maaih camv liuz mbuo fongc horc camv, laengz zingh Tin-Hungh. Aeqv, mbuo mv maaih camv, mbuo fongc horc zoqc, maiv benx haaix nyungc, buangv hnyouv a'hneiv nyei. Da'faanh duqv maaih buonc fongc horc Tin-Hungh, mbuo duqv ceix jienv norm cien mingh. Mbuo borqv jienv mbuo nyei relationship caux Tin-Hungh. Mbuo borqv jienv mbuo nyei worship nyei life, borqv jienv mbuo nyei worship nyei maengc ndorm muonz-muonz, hnoi-hnoi, norm-norm hlaax, borqv jienv norm cien caux Ziouv Tin-Hungh. Horpc zuqc hnangv haaix nor fongc horc? Buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc. Da'nyeic Ko^lin^to 8 zaang 12 yiemc. Fongc horc bun Tin-Hungh liuz, maiv zuqc aengx hnamv, Aa yaa, naaic jangx yie bun camv deix meih niaa. Yie fungc ndau wuov mv duqv mingh tiuv nyaanh muonc daaih bun orv. Yie haiz norm nyaanh hlo haic niaa, mv baac daaih mv haih fungc zoux loh. Ndau wuov nyei bun liuz aqv. Maaih mienh haih hnangv nor hnamv nzuonx, mv baac mbuo maiv horpc zuqc hnangv nor ndau wuov nyei hnamv nzuonx aqv. Mbuo bun camv bun zoqc, buangv hnyouv buangv eix nyei bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, a'hneiv nyei fongc horc, Da'nyeic Ko^lin^to 9 zaang 7 yiemc. Mbuo a'hneiv nyei fongc horc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh a'hneiv nyei zipv. Mbuo a'hneiv nyei fongc horc bun, mbuo bun nyaanh mienh, mbuo bun zingh nyeic mienh, mbuo a'hneiv nyei bun mienh, mienh gengh a'hneiv haic zipv. Mv baac se gorngv meih bun mienh, mienh lorz meih nyei, meih bun yaac qiex jiez jienv bun, gorngv waac qiex hneiv, qiex seix nyei bun, naeqv, cei haic oix longc dorh mingh naeqv. Maaih ziex nzunc oc, mbuo nyei fu'jueiv daaih tov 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 mbuo qiex jiez daaih naeqv. O yoc, mbuo maiv naeqv bun Tin-Hungh oc. Mbuo haih naeqv bun mbuo nyei fu'jueiv, haih naeqv bun ganh dauh nyei, mv baac bun Tin-Hungh maiv naeqv Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh aac, laengz zingh haic meih bun yie maaih buonc zornc duqv mbu'ziex mbu'ziex liuz aeqv, yie a'hneiv nyei bun nzuonx Tin-Hungh nyei buonc, a'hneiv nyei bun, Tin-Hungh ziouc a'hneiv nyei zipv. Yietc norm dorngx oix bun mbuo bieqc hnyouv taux fongc horc nyei jauv. Nyaanh dongh meih mv gaengh dapv fongc horc nyei faang fai fongc horc nyei mbuoqc, fongc horc nyei mbuoqc, fongc horc nyei faang mv gaengh jiex mbuo nyei nza'hmien. Nyaanh yiem jienv meih nyei lui-mbuoqc, yiem jienv meih nyei houv-mbuoqc, yiem jienv meih nyei dapv nyaanh nyei mbuoqc, meih nyei กระเป๋า wuov, naaic benx meih nyei. Dongh meih mv gaengh lom cuotv, mv gaengh zorqv cuotv dapv fongc horc nyei faang, fongc horc nyei mbuoqc, naaic benx meih nyei. Mv baac haaix zanc meih caux yie, mbuo fiev check fai mbuo lom mbuo nyei lui-mbuoqc houv-mbuoqc, mbuo zorqv nyei nyaanh dapv bieqc fongc horc faang, dapv bieqc fongc horc nyei mbuoqc, naaic norm ziangh hoc yietv cuotv meih nyei buoz liuz, benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Nyaanh yietv cuotv meih nyei buoz camv zoqc, bieqc fongc horc faang, bieqc fongc horc mbuoqc, benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Maiv dungx aengx mingh nzauh heix taux mv deix nyaanh hnangv haaix nor longc. Maiv dungx nzauh heix gorngv yie bun ba'laqc camv haic. Maiv dungx korv-fiqv, maiv dungx nzauh heix mv deix nyaanh. Mv deix nyaanh naaic maiv zeiz meih nyei mi'aqv. Yiem jienv meih nyei buoz nyei ziangh hoc, meih mv gaengh dapv nyei ziangh hoc benx meih nyei. Meih maaih qaqv maaih lingc gunv naaic deix nyaanh yietv bun Tin-Hungh liuz, maiv zeiz meih nyei buonc mi'aqv. Liuz aeqv, oix zuqc sienx hnyouv jiu-baang dorh mingh longc. Jiu-baang zoux dorngc, maiv dungx nzauh heix, Tin-Hungh mangc jienv nyei. Jiu-baang siou nyaanh nyei mienh pienx Tin-Hungh, maiv zeiz meih nyei gong, meih maiv zuqc nzauh heix. Tin-Hungh buatc jienv nyei, ninh pienx mbu'ziex nyaanh, ninh longc mbu'ziex nyaanh. Meih mv buatc, yie mv buatc, Tin-Hungh buatc. Tin-Hungh nyei nyaanh, Tin-Hungh oix liuc leiz ninh, maiv dungx nzauh heix. Mienh oix pienx Tin-Hungh nyei nyaanh, sueih binc mienh pienx, mv baac meih mv dungx pienx Tin-Hungh. Haaix dauh pienx Tin-Hungh, Tin-Hungh oix liuc leiz wuov dauh. Tin-Hungh oix jamv cuotv dongh wuov ninh horpc zuqc duqv nyei fuqv yiem ninh nyei maengc. Tin-Hungh jamv cuotv ziex norm dorngx, ziex kang ziex kang nyei, ninh piatv maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem ziex norm dorngx. Benx Tin-Hungh nyei gong, mbuo nyei buonc gong hnangv haaix nor? A'hneiv nyei, buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc, bieqc Tin-Hungh nyei lamz, bieqc Tin-Hungh nyei lamz aeqv, bun Tin-Hungh dorh mbuo nyei nyaanh mingh zoux gong. Mienh muoz-doic buatc yie taan jiex norm fangx nyei, yie aengx dorh daaih bun mbuo mangc nzunc. Maaih buo norm zaanv. Meih dongh haaix norm? Haaix norm zaanv beiv taux meih? Ih zanc mv deix buo norm zaanv beiv taux, haaix norm zaanv beiv taux meih? Aqc duqv bun mbuo dau, liuz yie mbuox mbuo, mv deix buo norm zaanv naaiv mbuo mangc gaax. Se gorngv mbuo benx A wuov norm zaanv, mbuo maaih dorngx kungx bun Tin-Hungh dox fuqv njiec ndongc haaix camv? Se gorngv mbuo gorngv, O, yie benx B, benx bor wuov norm zaanv, Tin-Hungh ceix daaih nyei fuqv bun meih liuz aeqv, meih aengx ceix aengx bun nzuonx Tin-Hungh fai aengx longc cuotv, Tin-Hungh bun 100 gouv, meih aengx longc cuotv 50 gouv mi'aqv. Liuz aeqv, meih maaih dorngx kungx bun Tin-Hungh aengx dox fuqv njiec meih nyei zaanv ndongc haaix camv? Se gorngv meih benx C, Tin-Hungh bun nyei mbu'ziex meih, meih ei naaic longc, meih maiv nzaeng qiemx, meih maiv njapv, meih dengv Tin-Hungh nyei gong ceix meih nyei hmuangv doic, ndau wuov dengv kuv fienx nyei gong, meih nyei zaanv naaic zanc-zanc kungx jienv bun Tin-Hungh nor, haaix dauh maaih dorngx kungx bun Tin-Hungh dox fuqv njiec gauh camv? Maaih mienh, Tin-Hungh bun fuqv daaih hnangv A nor, Laengz zingh Tin-Hungh, yie maaih gaux longc maaih camv gau. Aeqv, za'naaic maiv kangv longc bun Tin-Hungh, maiv kangv bun nzuonx Tin-Hungh, maiv kangv dorh Tin-Hungh nyei nyaanh mingh zoux gong yiem jiu-baang, maiv kangv dorh Tin-Hungh nyei nyaanh mingh tengx ganh dauh, mingh tengx ndau wuov nyei ziex yiemc gong. Liuz mbuo nyei zaanv haaix zanc yaac buangv jienv yiem nyei. Taux dox fuqv nyei ziangh hoc, mbuo maiv maaih dorngx bun Tin-Hungh dox fuqv njiec aqv. Weic haaix diuc? Yietv dox njiec, mienz mi'aqv, guangc mi'aqv. Aeqv, Tin-Hungh maiv dox fuqv njiec weic zuqc mbuo maiv maaih dorngx zaangh, mbuo maiv maaih dorngx mbenc daaih bun Tin-Hungh dapv. Mbuo dapv seix zaangc nyei jauv caux camv haic aqv, buangv nzengc mi'aqv. Mbuo nyei maengc buangv mienz zietc nzengc mi'aqv, maiv maaih dorngx kungx bun Tin-Hungh dox fuqv njiec aqv. Maiv maaih dorngx bun siang nyei fuqv njiec aqv. Daaih dongh mbu'ziex wuov ninh daaih buangv jienv yiem nyei. Bun mbuo dorh mv deix buo norm zaanv daaih beiv mangc taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo mbenc dorngx kungx ndongc haaix camv bun Tin-Hungh dox ninh nyei fuqv njiec bun mbuo, se yiem mbuo hnangv haaix nor bungx laangc nyei longc cuotv dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei buonc. Mbuo hnangv haaix nor bungx laangc nyei longc cuotv Tin-Hungh bun mbuo nyei buonc. Ging-Sou nyei waac yie dorh mbuo daaih mangc setv mueiz nyei Ging-Sou nyei waac yiem Lugaa Sou 6 zaang 38 yiemc. Lugaa Sou 6 zaang 38 yiemc. Meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac oix winh bun meih mbuo. Zungv oix dox bun meih mbuo gauh camv, zatv yuonh ngamv zietc hlaau ningx taux yiem maiv jienv. Meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh yaac oix longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo. Meih mbuo bun nzuonx Tin-Hungh ndongc haaix camv, Tin-Hungh yaac oix bun nzuonx mbuo ndongc wuov camv. Mbuo longc haaix nyungc hlaau bun Tin-Hungh, mbuo longc haaix nyungc zaangh bun Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix bun mbuo gauh camv nzengc. Ging-Sou gorngv zungv gauh camv, zatv yuonh nqamv zietc hlaau ningx zungv zaangh maiv jienv. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei zinh zoih ndongc haaix camv. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei zinh zoih ndongc haaix camv, mbuo ziouc bungx hnyouv Tin-Hungh goux mbuo nyei maengc ndongc haaix longx, ndongc haaix camv. Dauh dauh mienh nyei, ndo wuov nyei ninh buoqc zaangc nyei maengc, dauh dauh mienh nyei sienx fim, zinh nyaanh nyei jauv yietc nyungc biux mengh ninh dongh haaix dauh mienh. Zinh nyaanh nyei jauv biux mengh yietc nyungc ninh benx haaix nyungc Giduc mienh. Zinh nyaanh nyei jauv biux mengh ninh benx ndo wuov nyei haaix nyungc butv-zoih mienh. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac yiem Matv^taai 6 zaang 19 mingh taux 20. Aengx maaih i yiemc, tov zuiz dangh yie gorngv liuz mbuo gorngv zungv gorngv nzengc aqv, caux gaax aengx maaih kangv, aengx maaih kangv. Mv baac ndo wuov nyei, zuqc mbuox zien nyei gorngv aengx maaih i yiemc Ging-Sou nyei waac. Matv^taai Sou 6 zaang 19 caux 20 gorngv, maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex siou, haih jiex nzingx nyei, gaeng yaac haih ngaatc waaic nzengc, janx-zaqc yaac haih betv bieqc daaih nimc. Oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv haih jiex siou, maiv haih jiex nzingx, gaeng yaac maiv haih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac maiv haih bieqc mingh betv nimc, maiv haih betv bieqc mingh nimc. Naaiv benx mbuo Ging-Sou orn hnyouv mbuo, mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei siou-setv, mbuo nyei zinh zoih jaaix nyei ga'naaiv, mbuo nyei ga'naaiv-jaaix, mv dungx siou yiem norm baamh gen aqv. Mv gunv meih mingh taux wuov bank ธนาคาร mingh, mbuo maaih safe longx gau, ndo wuov nyei meih maaiz daaih meih dapv jienv wuov, naaic yaac mv wuonv lorqc. Janx-zaqc oix nimc naaic yaac ndo wuov nyei mv haih mv wuonv lorqc. Ninh mbuo hungh heic nyei nimc. Mv baac yietc nyungc wuonv jiex se mbuo siou yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ziepc zuoqv nyei fongc horc se haaix nyungc? Ziepc zuoqv nyei fongc horc se haaix nyungc? Benx mbuo muangx waac nyei Giduc mienh caux mbuo maaih buonc dengv jiu-baang qiemx zuqc nyei jauv. Ziepc zuoqv nyei fongc horc biux mengh gorngv mbuo benx muangx waac nyei Giduc mienh. Liuz aeqv, mbuo yaac oix maaih buonc dengv Yesu nyei sin, dengv jiu-baang qiemx zuqc nyei jauv. Da'nyeic, ziepc zuoqv nyei fongc horc benx zoux ei Yesu paaiv nyei waac. Zoux ei Yesu paaiv nyei waac weic dengv kuv fienx nyei gong haih duqv mingh gormx lungh ndiev. Matv^taai 28 zaang gorngv duqv nqaengc haic bun taux mbuo jiu-baang mienh. Ziepc zuoqv nyei fongc horc benx mbuo hinc mbuo nyei sienx fim taux Tin-Hungh benx ceix fuqv nyei Ziouv caux yungz maengc nyei Ziouv. Norqc ziex nyungc gaengh ndo wuov hieh zoih, ninh mbuo mv qiemx zuqc zinh nyaanh, weic zuqc ninh mbuo bungx hnyouv bungx laangc Tin-Hungh, mbenc nyungc-nyungc yiem seix zaangc yungz ninh mbuo. Zinh nyaanh mbuo ganh baamh mienh benx daaih. Zinh nyaanh jaax-zinh mbuo ganh baamh mienh dingc daaih. Zinh nyaanh maeng mbuov, nyaanh hlo, nyaanh faix, jaax-zinh hniev, jaax-zinh heng, jaax-zinh camv, jaax-zinh zoqc, mbuo ganh baamh mienh dingc daaih. Tin-Hungh maiv duqv dingc jaax-zinh yiem zinh nyaanh nyei jauv bun mbuo longc. Mbuo ganh baamh mienh zoux cuotv daaih dingc daaih nyei jauv hnangv. Bungx hnyouv, bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziepc zuoqv nyei fongc horc biux mengh mbuo zien-zien buoqc zaangc nyei maengc. Mbuo Giduc mienh ziangh zien-zien nyei buoqc zaangc nyei maengc. Yietc nyungc hinc cuotv mbuo zien-zien buoqc zaangc nyei maengc se yiem deix mbuo ndongc haaix bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo fongc horc nyei jauv. Nqa'haav laai nyei Ging-Sou yiem Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 17 mingh taux 19 yiemc. Baulo gorngv nyei waac gengh yie oix haic. Baulo maaih qangx ninh naaic waac hniev gau, ninh naaic nyei waac ndo gau, baqv mbuo nyei hnyouv ndo gau. Yiem naaiv Baulo ndau wuov hnangv nor mbuox mbuo, oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen nyei butv-zoih mienh, maiv dungx zoux maux. Ih jaax hnoi nyei butv-zoih mienh zoux maux haic, za'gengh mingh taux haaix norm dorngx mienh butv-zoih butv-jieqv nyei mienh gengh zoux maux camv gau. Baulo gorngv Se gorngv mbuo benx Giduc mienh, mbuo benx butv zoih mienh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo longx haic, mv baac maiv dungx zoux maux oc. Oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen butv zoih nyei mienh maiv dungx zoux maux, yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh. Da'yietv, maaih zinh maaih nyaanh longx haic, mv dungx bangc naaic zoux maux, mv dungx dorh naaic daaih zoux bun mbuo ndo wuov nyei dorh Tin-Hungh daaih maiv longc jienv yiem mbuo nyei maengc. Cuotv liuz naaic aengx mbuox mbuo gorngv, maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mienh weic bun mbuo njien-youh. Zinh nyaanh maiv haih tengx bun mbuo njien-youh. Za'gengh zinh nyaanh maiv haih tengx bun mienh njien-youh. Yietc zei maaih camv, yietc zei nzauh heix. Haaix dauh mienh yietc zei butv zoih lungh muonz zanc yietc zei maiv haih njormh, hnamv taux ninh nyei zinh nyaanh, nzauh heix ninh nyei zinh nyaanh, nzauh heix naaiv nzauh heix wuov. Mv baac zien njien-youh Tin-Hungh bun daaih yiem hnyouv gu'nyuoz, mv zeiz yiem ndo wuov ga'nyiec ceix bieqc. 18 yiemc, oix zuqc hatc ninh mbuo zoux longx, zanc-zanc zoux kuv sic camv, yaac zoux hnyouv jangv nzie mienh. Hnangv naaiv zoux se siou jaaix nyei ga'naaiv, zoux gorn-buonv, weic nqa'haav hingv ziouc haih duqv zien-zien nyei ziangh maengc. Mbuo oix duqv zien-zien nyei orn-lorqc, oix duqv zien-zien nyei ziangh maengc, se maiv zeiz kaux zinh zoih. Tin-Hungh bun mbuo maaih zinh zoih longx haic, laengz zingh Tin-Hungh. Oix zuqc mingh zornc, meih yaac oix zuqc mingh zornc, yie yaac oix zuqc mingh zornc, gunv mingh zornc, zornc duqv daaih ei Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei fuqv bun nzuonx Ziouv Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Weic naaiv Lomaa Sou 12 zaang da'2 yiemc bun mbuo, mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc tiuv mbuo hnamv nyei jauv aqv. Mbuo oix zuqc tiuv mbuo hnamv dorngc taux fongc horc fai ziepc buonc baeqv nyei jauv. Mbuo qiemx zuqc maaih ziepc zuoqv nyei fongc horc. Janx waac gorngv duqv longx nyei. Mbuo baamh mienh, mbuo guenx, humans are accustomed to getting. Haaix dauh yaac oix zipv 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 zipv, yie yaac oix duqv, meih yaac oix duqv. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc tiuv mbuo hnamv nyei jauv, mv zeiz zaeng buoz zipv, mv baac hnangv haaix nor bun cuotv. Humans are accustomed to getting. We need to change our thinking to giving, giving, so we can prepare for going. Liuz aeqv, yie ndo wuov zorqv mbuo mienh nyei waac daaih naaiv ndo wuov faan daaih bun mbuo gauh hungh, nziex gauh hungh hec bieqc hnyouv dongh wuov mv nangc bieqc hnyouv janx nyei wuov deix. Mbuo baamh mienh se guenx zaeng buoz zipv, zaeng buoz zipv, oix mienh bun mbuo, oix mienh bun mbuo, oix mienh bun mbuo, oix mienh bun mbuo. Mv baac Lomaa Ging-Sou 12 zaang da'2 yiemc mbuox mbuo zuqc tiuv mbuo hnamv nyei jauv, hnamv lorz qangx bun cuotv, bun cuotv. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo hnangv nor aengx haih bun nzuonx Tin-Hungh. Hnangv nor longc Tin-Hungh nyei fuqv aengx mingh ceix ganh dauh, mingh bun cuotv ganh dauh. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih mbenc gong-mienh cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, cuotv mingh bun kuv fienx nyei jauv haih jangv faaux. Nqa'haav laai nyei nyungc zeiv bun mbuo mangc taux mv deix i norm faang fai mv deix i norm bank account. Mbuo zueiz naaiv nyei mienh, zoux gong nyei mienh, dauh dauh zoux gong nyei mienh, mbuo zungv maaih, ndongc haaix zoqc mbuo zungv maaih i norm bank nyei account, maaih i norm sou-gorn fai i norm nyaanh lamz nyei sou-gorn, maaih norm checking, maaih norm saving. Dauh dauh zungv maaih. Ndongc haaix zoqc yaac i norm. Maaih deix zungv gauh camv naaic. Maaih deix aengx maaih money market, aengx maaih CD, aengx maaih trust, maaih ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc nyei camv gau. Maaih ndongc haaix zoqc yietc dauh mienh zungv maaih norm checking caux maaih norm saving. Yie oix dorh mbuo hnamv taux mv deix mv kang nyungc zeiv. Mbuo zoux gong nyei ziangh hoc mbuo duqv nyaanh daaih, mbuo nyei nyaanh hlaax maaih deix yietc zaqc bieqc mbuo nyei nyaanh lamz mi'aqv, yietc zaqc bieqc mbuo nyei bank account mi'aqv. Liuz mbuo oix hiuv duqv gorngv duqv camv duqv zoqc, mbuo mingh koi daaih mangc, mbuo ziouc buatc, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, o, mbuo ndo wuov mv norm hlaax mbuo zoux nyei gong, mbuo nyei gong-zinh naaic duqv camv duqv zoqc bieqc mbuo nyei account mingh, mbuo hiuv mi'aqv. Maaih deix mienh ninh mbuo mingh nyienz stocks, ninh mbuo mingh dorh nyaanh mingh dapv bieqc zoux saeng-eix nyei jauv. Ninh mbuo hnoi-hnoi zinh mangc jienv yiem gorngv ninh mbuo nyei account naaic aengx zengc nyaanh mbu'ziex fai ndo wuov maaih nyaanh ndongc haaix camv yiem wuov. Liuz yie mv norm account naaiv mbuo haiz yie gorngv jiex nyei, mv norm account naaiv, baamh gen nyei account naaiv, meih maaih meih nyei account number. Meih haih mingh koi duqv nyei. Meih haaix zanc oix dorh nyaanh mingh dapv bieqc, meih yaac haih dapv duqv. Meih haaix zanc oix zorqv nyaanh cuotv, meih yaac haih zorqv duqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc benx meih nyei, meih maaih lingc, meih haih dapv bieqc, meih haih zorqv cuotv longc, meih haih zorqv cuotv nzengc yietc zungv longc yaac sueih meih, weic zuqc meih benx Ziouv gunv. Baamh gen nyei bank account, meih benx Ziouv gunv. Mv baac yie mbuox mbuo gorngv, mbuo Giduc mienh, kungx Giduc mienh hnangv oc, mv zeiz Giduc mienh mv maaih dongh wuov dapv bieqc liuz wuov mbuo mv maaih fa'zeih koi wuov mbuo mv maaih norm. Maaih i norm zaaix bung norm mbuo haih dapv bieqc, mbuo haih mingh koi zorqv longc duqv. Aengx maaih norm account, mv zeiz yiem norm baamh gen, yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Mbuo kungx haih dapv bieqc hnangv. Meih caux yie mv maaih fa'zeih mingh koi, mbuo mv haih zorqv. Mbuo dapv bieqc, dapv bieqc, dapv bieqc ndongc haaix camv mbuo yaac mv hiuv. Zuov taux mbuo leih norm baamh gen mingh buangh Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh, Tin-Hungh ganh haih koi norm bank account bun mbuo buatc taux gorngv dongh meih ziangh jienv yiem norm seix zaangc wuov, meih siou liouh nyei zingh nyeic dongh naaiv aqv. Meih fongc horc bieqc jiu-baang, meih bun ziepc buonc baeqv jiu-baang, meih dorh meih nyei zinh nyaanh mingh zoux ndau wuov nyei, mingh tengx mienh jomc mienh, mingh ndau wuov weic kuv fienx nyei gong, weic ndau wuov nyei dienx taaih nyei gong, weic jiu-baang nyei gong, weic ziex nyungc ziex nyungc gong, da'faanh guen taux lingh wuonh nyei jauv hnangv nor maah, Tin-Hungh siou jienv benx zingh nyeic yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Aeqv, waac naaic bun mbuo se ih zanc, dongh jiex daaih naaiv mbuo duqv mbu'ziex hnyangx naaiv ih zanc, meih nyei nyaanh, meih nyei zinh zoih duqv dapv bieqc tin-dorngh wuov norm account ndongc haaix camv mi'aqv. Mbuo ih jaax hnoi baamh mienh kungx guv jienv baamh gen nyei bank account. Baamh gen nyei bank account mangc gaax yie duqv camv duqv zoqc mbu'ziex, yie nyei stock market ndongc haaix duqv camv duqv zoqc mbu'ziex, mbuo kungx gunv taux naaic hnangv. Mbuo mv jangx taux gorngv mbuo maaih norm bank account yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ih zanc meih caux yie, ih hnoi naaiv, meih hnamv daaih meih nyei tin-dorngh wuov norm bank account, meih duqv siou liouh zinh zoih mbu'ziex yiem wuov mi'aqv. Baamh gen nyei m'nziex mbuo maaih camv nyei, maaih deix gengh maaih camv haic, longc zungv mv nzengc. Taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc zungv longc maiv nzengc. Mv baac yiem gu'nguaaic tin-dorngh wuov norm account ni, maaih ndongc haaix camv yiem wuov. Ih hnoi se gorngv mbuo jiex daaih wuov kungx guen dapv norm baamh gen nyei account, dapv norm baamh gen nyei account hnangv. Ih hnoi yie oix mbuox mbuo, jiez gorn tiuv deix mbuo hnamv nyei jauv, tiuv deix mbuo zoux nyei sic. Baamh gen nyei account taux meih guei seix nyei ziangh hoc maaih camv maaih zoqc benx ganh dauh nyei mi'aqv. Baamh gen nyei account taux meih guei seix nyei ziangh hoc zengc camv zengc zoqc benx ganh dauh nyei mi'aqv. Ganh dauh haih benx auv-jueiv, haih benx fu'jueiv, haih benx ndau wuov hungh jaa, haih benx ziex dauh nyei mi'aqv. Mv zeiz meih nyei aqv. Meih nyei, dongh funx jienv gorngv benx meih nyei wuov norm wuov, yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Baamh gen nyei bank account naaic mbuo gaav longc hnangv. Yie mbuox mbuo, yie aengx gorngv nzunc, baamh gen nyei account meih caux yie maaih camv maaih zoqc mbuo gaav longc hnangv. Weic haaix diuc yie gorngv gaav longc? Benx meih nyei nyaanh lorqc, meih zornc daaih lorqc, camv zoqc naaic meih dapv bieqc lorqc, mv baac meih gaav longc hnangv. Weic haaix diuc? Meih nyei maengc naaic meih gan Tin-Hungh gaav daaih longc yiem norm baamh gen hnangv. Mbuo dauh dauh nyei maengc mbuo gan Tin-Hungh gaav daaih longc yiem norm baamh gen hnangv. Aeqv, taux mbuo guei seix, taux mbuo leih norm baamh gen nyei ziangh hoc, meih nyei nyaanh ndongc haaix camv dapv jienv deix account, guen norm baamh gen nzengc. Guen norm baamh gen nzengc, aengx bun ganh dauh, ganh dauh longc dinh hnoi daaih aengx guen norm baamh gen nzengc hnangv. Mv zeiz meih nyei. Zien-zien naaic mv zeiz meih nyei, mv zeiz yie nyei. Mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo gaav longc hnangv. Zien-zien mbuo nyei bank account se dongh yiem tin-dorngh wuov norm. Weic zuqc ih jaax mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo haih dapv bieqc. Dinh hnoi taux guei seix nyei ziangh hoc mbuo leih norm baamh gen, mbuo mingh tin-dorngh mingh ziangh hoc wuov nzunc aeqv, zien aqv benx mbuo nyei. Dongh naaic maaih jaax-zinh jiex bun mbuo se dongh yiem tin-dorngh wuov norm account. Ih hnoi nyei zunh doz waac oix bun mbuo buatc taux wuov norm fangx zeiv. Se gorngv mbuo kungx gunv taux baamh gen nyei account hnangv, kungx dapv bieqc baamh gen nyei account hnangv, ih hnoi jiez gorn tiuv mbuo hnamv nyei jauv aqv. Deposit deix mbuo nyei qaqv, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zinh nyaanh yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei wuov norm faang, setv mueiz nyei ziangh hoc, mbuo mingh taux wuov, zoux liemh nzoih haih duqv zipv.